Haia, Ffraid dwi, a dwi'n mynd i drio roi bob ffaith, bob myth, bob camarweiniad, popeth yn ymwneud â iechyd meddwl a lles ar led. Ac er bod mam yn dweud swn i'n gallu siarad dros Gymru, fedra i'n wneud hyn yn hun. Felly, diolch byth, mae gennau gwmni. Croeso, Owen a Rosie. Helo. Ie, ti'n iawn. Felly dyna ni yn barod i gael chat a roed y bydd yn ei le. Croeso i ar led. Tro yma, da ni'n mynd i roi Gorbryder ar led. Owen, sa'ch chi licio dechrau trwy rannu dy stori efo ni? Iawn. Wel, nath stori fi gychwyn, pan o'n i'n ysgol gynradd. Doedd y Gorbryder o'n i'n teimlo. Doedd o ddim yn digwydd mewn y ffordd, dwi'n meddwl, sydd eitha stereotypical iddo fo digwydd. Yn enwedig mewn hogiau. O'n i'n eitha hyderus pan o'n dod i cymdeithasu efo bobl, gyda'i ffrindiau. O'n i'n, ddim yn un stryglo yn yr ysgol. Ond oedd o'n dod lot lawr i fel self-esteem a sut o'n i'n edrych. A just teimlad o fel, do'n i'n mynd digon da. O'n i'n 18, o'n i, pan oedd yr hogiau di gadael i mynd i coleg, i prifysgol. O'n i'n aros adra i gweithio. Ac oedd yr newid yna just yn bach gormod, dwi'n meddwl. So nes i, nath o dechrau rhyw fath o, dwi'n meddwl, breakdown. Dwi'n gwybod, ond nath neud i fi sylwi oedd, o'n i'n cerdded heibio ceir yn mynd i pigo cinio fyny. A dwi'n cofio mynd heibio'r ceir ac do'n i just methu edrych yn fel adlewyrch ar y ceir oherwydd o'n i mor, dwi'n gwybod beth i'r gair, ond just negyddol tuag at y ffordd o'n i'n edrych. O'n i'n pigo ar fel ochra fi a fel os oedd gennau fel crys teimlaen, fel sut oedd braich fi'n edrych, a fel, na, dwi'n dewech na ddylsw i fod. A felly, nath hwnna wneud i fi sylwi, dwi'n meddwl, y tro gynta, o'n i fel, na, mae rhywbeth dylsw i ddim teimlo fel yma pan dwi'n mynd cerdded heibio ceir. Di hwnna ddim yn rhywbeth dwi eisiau delio efo'r gweddill y mywyd. So dyna un o'r pethau nath wneud i fi sylwi o'na problem yna, angen i fi cael bach o cymorth. Yn cofio gofyn wrth mam, ni'n crio ar gwely mam, ac o'n i fel, mam, ti jyst angen bach o help, dwi'n gwybod lle i mynd. Ond oedd hwnna y cam gyntaf nes i gymryd, ond erbyn rwan, dwi'n newydd gael diagnosis o ADHD, so mae pethau wedi dechrau neu bach fwy o synwyr. Oedd o'n anodd i deall i gychwyn, ond mae wedi rhoi gymaint o perspektif iddo fi. Ond dyna, stori fi, Mae'n lyflu clywed chdi'n dweud bod chdi wedi gallu agor fyny dy fam. Dwi'n gwybod bod chdi efo'r safe space na ac efo'r person a ti'n gallu just dweud popeth wrth. Rosie, ti eisiau rhannu dy stori di fan ni? So dechreuais i teimlo roedd rhywbeth yn fel off pan oedd hi'n 12 mewn ysgol. Roedd hi'n really wahanol, ddim yn creu llawer o ffrindiau, really shy ar fy hun. A wedyn, wnes i wneud fel exams, a roedd hi'n teimlo fel, dwi ddim gallu fel cael breath. Beth sy'n digwydd, a wedyn roedd wedi cael panic attack, ond doedd fi ddim yn gwybod beth oedd hyn. So wnes i mynd adre fi mam a dad, a roedd nhw fel, mae hyn yn fel swnio fel iechyd meddwl. So wnes i cael 1-to-1 counselling, a roedd nhw'n dweud ti'n cael anxiety. So o hynny wedyn, dwi wedi cael mwy o panic attacks a mwy o pethau, ond roedd 1-to-1 yn gweithio i fi tan roedd hi'n fel 16. A wedyn wnes i mynd ar medication. So wnes i mynd ar fluoxetine. Roedd hi'n ar yna fel couple o years. Roedd hynny'n gweithio i fi, really dda. A wedyn wnes i mynd i therapy. So y dau gyda gilydd really wedi gweithio i fi a fy anxiety fi. So hynny'r peth sydd yn helpu fi. A fel ti'n dweud, mae pawb yn wahanol dydyn, mae pethau gwahanol yn gweithio i bobl gwahanol. Wyt ti'n teimlo, beth ydych chi'n ddeitha pobl sydd allan poeni am fynd ar feddyginiaeth fel i helpu nhw lle? Mae llawer o stigma o gwmpas fel medication oherwydd mae pobl fel ti ddim yn teimlo fel ti arnyn nhw. Ond i fi, roedd e'n peth sydd yn gwneud i fi mynd allan, creu ffrindiau, gwneud pethau gwahanol fel cerddoriaeth. Dwi'n ysgrifennu am fy iechyd meddwl mewn fel cerddoriaeth. Heb medication, dwi ddim gallu bod fi. Dwi ddim gallu bod yn fel hapus. Ond beth sy'n gweithio i fi ddim yn gweithio i fel rhywun arall. Wyt ti'n teimlo bod hwnna wedi bod yn newid yn syth, neu wyt ti'n teimlo bod o'n rhywbeth graddol sy'n cymryd dipyn o amser a'r therapi hefyd efo fo? Graddol, mae y dau gyda'n gilydd sydd yn gweithio i fi. Roedd yn fel 6 wythnos o fel side effects gyda medication, ond i fi mae hynny'n worth it i fod yn mynd allan, fod yn fi, ddim poeni am popeth.
Sut ti'n teimlo nath cerddoriaeth dy helpu di? Wel, roedd wneud cerddoriaeth yn neud i fi sefyll allan o'r anxiety a rhoi enw arall i fi ar fel stage name. Roedd fel person wahanol, person sydd ddim yn delio gyda fel yr anxiety. So pan roedd fi'n ar y llwyfan, dwi ddim yn meddwl am mae'n break i fy menydd i just canu. Yeah. Brilliant. So fatha Sasha Fierce? Yeah. Ti'n rhaid y performing persona? Yeah. Gai ofyn, pwy di'r fel person fel go iawn ta? Y cymeriad neu'r... Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n credu mae'n fel y dau gyda gilydd. Yeah. Lle fel da ni'n gwybod, mae yna gymaint o effeithio allan a mae'n anodd gwybod weithiau beth sydd yn wir, beth sy'n ffug neu'n cymryd y myth. So'r myth cyntaf ydy mae pryder yn wendid ac yn nam cymeriad. Be ydych chi'n feddwl o hwnna? Dwi'n gwybod. Wel, na, dwi'n meddwl mae jyst yn hollol am wir, ynddi? Just complete nonsense. Yn union. Ie, dwi'n meddwl y ffaith bod rhywun efo'r hyder neu'r cryfder i deud yn y lle gyntaf dwi'n stryglo efo hwn. Mae jyst yn human nature, ynddi? Mae'n rhywbeth sydd just... Mae'n gryfder. Mae'n gryfder, ond mae'n digwydd i bobl, a mae'n gryfder i gallu fel sylwi ar hwnna. So'r myth nesaf ydy ddylech chi osgoi amgylchiadau llawn straen os ydych chi efo gorbryder? Na, dwi'n mynd teimlo... mae'n hollol am wir, ynddi? Da chi wedi teimlo chi hynna'n gorau neu hynna, yn teimlo bod chi'n gorfod osgoi situations le? Do, dwi wedi teimlo hwnna o blaen. Mae'n jyst yn teimlo naturiol. Os mae'r cemeg y menydd yn dweud, na, mae hwn yn beryglus. Mae o'n, fel ti ddim yn dynol. It's human nature. Fel, fyddwch chi eisiau gadael a ysgoi'r sefyllfa. Mae'n fight or flight, I suppose. Ond os oes ti'n gallu gwynebu nhw, dwi'n meddwl ti'n arfer fwy efo nhw. Dwi'n meddwl bod yr osgoi yna yn gallu bod yn fwy o isiw yn y pen draw wedyn, ac gwneud pethau waith, rili, ynddi? So, myth arall ydy bod self-medicatio efo cyffuriau alcohol yn mynd i helpu yn y pen draw. Be ydych chi feddwl o hynna? Na. Na, ddim yn gwybod. Not the best idea. Na. Ond dwi'n gwybod bod lot o bobl yn neud o, a ti'n gallu dall pam, I suppose, wyt? Bod lot o bobl yn mynd allan ac yn yfed er mwyn sort of wneud iddyn nhw hynna'n deimlo'n fwy at ease mewn social situations. Dwi'n meddwl os ydych chi wedi dod o draws hynna. Do, ond mae'n fel, bron fel, mae'n dweud celwydda. Herwydd, diolch yn wir na di, os mae y teimlad ydych chi'n teimlo tra ydych chi ar alcohol neu cyffuriau, diolch yn para. A mae'r effaith yn lot waith na oedd o cyn cychwyn. Exactly. Ti'n deffro'n bora, ti efo anxiety, a mae just 10 times worse yn dweud. Dych chi'n meddwl bod angen mwy o gefnogaeth i blant a bobl ifanc fel bod nhw'n gallu adnabod y symptomau yma a wedyn cael cefnogaeth ar ei gyfer o? Bendant. Dwi'n meddwl rhywbeth sy'n bwysig nad yn byd i cychwyn y sgwrs i cael a rhoi'r enw ar y stwff mae'r plant ma'n teimlo. Oherwydd os gynnu nhw ddim y gallu neu'r dialog neu'r geiriau cywir i ddisgrifio beth sy'n mynd ymlaen, dwi'n gwybod lle i gychwyn pan mae'n dod i gofyn am cymorth. A mae'n anodd i blant, ond dwi'n meddwl bod pobl mewn oed hefyd yn stryglo yr un faint i allu sort of roed yr enw na ar ei teimladau nhw weithiau. Dwi dal ddim yn gwybod. Ti'n gwybod bod chdi'n teimlo'n iawn, ond ti'n yn gwybod pam. A weithiau mae'n presentio mewn pethau fatha irritability, a felly dwi ddim bob tro yn sa rhywun yn gallu just meddwl bod chdi'n flin neu be bynnag, ond achos bod chdi'n gwybod sut i fentio'r teimlad na ydi o, da mae jyst yn dod allan mewn ffordd cwbl unexpected, I suppose, ar y dega. Mae yna lot o bobl efo gorbryder. Mae'n amlwg beth yw'r triggers, mae'n fatha specific anxiety, so mae gennych chi health anxieties ac yn y blaen. Da chi'n ffeindio bod yna triggers penodol iddo chi a sut ydych chi wedi dysgu hynna am eich hunan? Mae gen i fel llawer o triggers. Un fel health anxiety, hynny'n trigger i fi os dwi'n fel gweld rhywbeth ar-lein a dwi'n meddwl dwi'n cael hynny. So hynny'n fel health anxiety. Hynny'n health anxiety. Mae gen i hynna. Mae gen i fel social anxiety, beth ydy pobl yn meddwl am fi, beth dwi'n gwisgo, oherwydd dwi'n wahanol, pethau fel hynna. Mae gen i llawer o triggers dwi'n gallu gweld. A sut ti'n teimlo ti di fatha dysgu i trio helpu dy hun efo hynna? Dwi wedi dysgu fel self-confidence mewn therapy a pethau fel hynna, ond dwi'n cael fel episodes o triggers. Mae'n digwydd i fi dal ar meds. Mae'n fel up and down cael anxiety. Un drwy'n ti'n iawn, un drwy'n ti ddim.
Ac os na fatha strategies ti'n iwsio i helpu chdi pan mae o'n digwydd? Dwi'n defnyddio fel breathing techniques, so breathe mewn a allan. Hynny'n gweithio i fi weithiau. Briliant. Be amdano chdi, Owen? Sgynna chdi strategies penodol ti'n iwsio? Un o'r un o'r pethau o'n i'n tuedd i wneud pan o'n i'n gael cyfnod eitha isel. Oedd o'n i'n fel gorwneud y gym, o'n i'n mynd i'r gym gormod oherwydd oedd yr pryder o'n i'n teimlo, oedd o'i wneud efo self-esteem a sut o'n i'n teimlo fel sut o'n i'n edrych. So weithiau, be dwi'n trio wneud i fel, dwi'n trio sylwi ar yr, os dwi'n wneud gormod, a dwi'n teimlo bach yn burnt out, fel iawn, cymryd bach o amser, bach o chill. Os dwi'n rhaid mynd i'r gym, wneud neb marw, like it's not the end of the world. A dwi'n meddwl, y peth sydd wedi helpu fi mwy na ddim byd i deud pethau fel ar lafar. Dwi'n meddwl, os dwi'n teimlo, os dwi'n efo rhyw fath o teimlad o pryder, yn lle teimlo fo, trio prosesu ar ben fy hun, na i just deud o. Dwi'n teimlo bach yn shit, gynnau diffyg hyrwyd, dwi'n teimlo'n crap amdano fy hun, ond wedyn dwi'n fel, wel pam, unwaith mae'n allan yna, a fel, dwi'n angen delio fo, neu nesio efo. Graig fi, mae hi'n fab, mae'n wych, so mae hi'n help masif efo pethau fel la. Ond just make it a thing. Mae allan yna wedyn. So cyn i ni orffan, mae gennych chydig o cwestiynau cyflym i chi. Cwestiwn cyntaf ydy caffi'n yn gwneud pethau'n waith? Ydy, dwi wedi cael hynna, Mae o'n stimulant, dydy, so mae o'n gyrru'r teimladau na, chwysu a'r calon yn mynd rili sydyn a falle. So, da chi'n trio osgoi fo, neu di o'n impossible i wneud yn gyfan gwbl? Be da chi wedi gweld o'ch profiad chi? Dwi wedi osgoi o fe. Yn llwyr? Dwi'n gallu cael e, Dwi'n cymryd bach gormod, dwi'n meddwl, ond fel, dwi'n mynd osgoi, dwi'n trio cymryd llai, ond mae o'n bach o rhoi tamwydd ar y tân, gallu gwneud pethau'n lot waith, ond yn raddol dwi'n trio dod o fel lawr. Mae'n anodd fod ti di arfer. So yn ola, os ydych chi'n siarad efo rhywun sydd efo gorbryder, be fysa top tips chi iddyn nhw mwyn iddyn nhw allu ymdopi? Dwi'n credu i fi cael hobi, hynny'n dda i fi, cael ffrindiau, cymuned o gwmpas ti, a edrych beth sy'n gweithio i ti. So hobi, sort of, i trio distractio chdi o'r teimladau yna. Cool. A be amdano chdi, Owen? Dwi'n meddwl, rhywbeth sydd wedi helpu fi di trio fel blaenoriaethu amser i fi fy hun. A mae hwnna'n gallu bod yn unrhyw beth o fel gwylio ffilm, neu just eistedd lawr a mynd ar Xbox, unrhyw beth fel la. A rhoi'r un fath o pwysau a'r pwyslais ar hwnna, yr un fath a sy'n ni'n rhoi ar gwaith. Syniad da. Diolch yn fawr i'r ddau i chi am fod mor onest ac am agorfynu am eich profiadau. Mae wedi bod yn lot o help i fi glywed o i ddysgu amdano fo, ond hefyd dwi'n siŵr fydd yn lot o help i bobl sy'n gwylio adra. Cofiwch, byddwch yn glen achos da chi byth yn gwybod beth mae rhywun arall yn mynd drwyddo fo. Ta-ra, chicas!